Endilla óibo de yían hone sinta báfona goijjíl? Yar 19 bosór age ze gura fua uggúare Lionel Messiye gaa dúai dil, abar 19 bosór baade aiyóre fua íba loiyóre Lionel Messi loiyóre World Cup final kélaibó de yían. Hoitó sailé zibá añára fua dekír ibá óiye de Lamine Yamal, gaa dúai dedde ibá óiye de Lionel Messi. Añára dekí félaiyí de Spain loiyóre Argentina loiyóre World Cupor finalor mazé uiththói, añára third edde foótolla maribó de dekíyum de France edde England. Añára dekí félaiyí de Argentina hóde yíane ziyán England asé, Englandoré ze kélagín daháiye, ze bolín kélaiyé, añáttu ekkán endilla sinta báfona aigiyói de Argentina hóde yían kélaitó lamibór agottún hon gai gorur dud háiyoré lame de yían aññí nize yó nozaní. Kiyólla tará fottí uggúa mecor mazé comeback, comeback, comeback. Añára dekí félaiyí tará Egyptor uldha comeback, añára dekí félaiyí Switzerlandor uldha tará comeback, añára dekí félaiyí Cape Verder uldha tará mani comeback goijjé. Aziya añára dekí félaiyí de ettór ekkán England, Englandor uldha Argentina hóde yíane comeback goijjé dekí. Endilla comeback goijjé, tuñí hoitó sailé tuáñr delivery no accíl, añáro delivery no accíl. Argentina hóde yíane Englandor uldha ze kélagín daháiye, kéla iín saippá sailé, añára zodi France edde Spain e kélail de íba loi compare gorí sailé, kéla ibá íbattú aró barik óiye semi finalor mazé aiyóre. Añáttu ekkán sinta accíl de, hás gorí añár monor ekkán hotá aññí báfilam de, Argentina hóde yíane quarter final foijjonto ziín bol kélaiyé, fottí ekkán team tará cóñço team, fottí ekkán team 20 rankor baáre endilla team loiyóre tará bol kélaiyóre quarter final foijjonto aiyóre hóde semi finalor mazé uiththíl endilla aññí nize báfilam. Kintu aziya Argentina hóde yíane añár mindor mazé ekkán ziyán sinta báfona accíl yían sóiyi hoitó sailé bodoli félaiyé. Kintu ekkán hotá aññí tuáñre hoibálla saiyum de, I don't support Argentina, aññí uggúa Argentinar fans no, kintu aññí football content creator hísabe hoidde Argentina hóde yíane aziya añár mindoré totally bodoli félaiyé. Tuñí ekkán jinis báfi só, Argentina versus England. Englandor mazé endilla fuain asé, añára zodi hoitó sarí en hoilé, Harry Kane, ze Harry Kane hóde íte e bosór uncountable goal tattú accíl club levelot, tar country levelor mazé. Jude Bellingham, ze Jude Bellinghamé midfielder ói baade sówa goal añára World Cupor mazé loiyé dekkí. Tuñí zodi Anderson buli hoó, tuñí zodi taráttu nái de player nái, Gordon, endilla barik barik player tákonor fúañti. Ziyán England asé, Englandottú endilla uggúa coach, zaré añára Thomas Tuchel hoiyóre siní, íte añára dekkí de yar age Chelsea re Champions League zitaiyé, PSG mazé yó bout bosór íte dhoóñr dhoóñr playeroré coach goijjé, Mbappé, Neymar, endilla endilla añára PSG re bout bar íte final mazé tullíl de dekkílam. Yá yó fottí ekzonottú acá accíl de England hóde yían beci favorite, England hóde yían, mani Argentina hóde yíanoré hámaka beat gorí faribó. Kintu Argentinaye arekbar yían mazé bul sabit gorí di félaiyé, Argentinaye proof gorí di félaiyé de Argentina hóde yíanottú Messi hóde manúic player íba aijjó zinda asé. Añára zodi kessú tactics, kessú jinis sarí en hoilé, aññí kéla ibá kélaibár agottú ekkán sinta gorí dilam de, sailam de. Tuñí zodi soór en hoilé añára fottí dóro, for example, Fransor mazé sarí en hoilé Fransor mazé goal Mbappéttú beci, assist sailé Olisettú beci, endilla, chance create, ar uggúa player Ousmane Dembélé, endilla dahá za. Dóro Englandor mazé sailé Englandor mazé goal Bellinghamottú, assist oinno zonottú, endilla endilla baráiya ókkol añára jinis dekí. Fottí ekkán teamor mazé endilla ekzonottú goal táker en hoilé ekzonottú assist ar zone chance create gorí de endilla añára dekílam. Kintu aññí zeéñtte saiyí de thaimor mazé kélaibár agottú tuñí zodi Argentinar mazé goal beci soó, Messi, assist beci soó, Messi, chance create beci soó, Messi. E boiyosor mazé aiyóre 39 year hoitó sailé 39 bosóror mazé aiyóre Messi hóde íte aijjó world class, Messi hóde íte aijjó sailé íte greatest of all time yían oboicce dóri lowa foribó. Aññí tuáñre buzáibolla saidde, ziyán Argentina asé, Argentina hóde yíane zodi Messir uore endilla ekzonor uore zodi endilla depend gorí táker en hoilé Argentina hóde yían Englandottú bilkúl ziti nofaribó, añáttu ekkán endilla sinta báfona accíl. Aññí zendilla sinta goijjílam ódo Argentinaye match ibár mazé kessú change goijjé de dekkílam añára. Yar age zodi añárar, yar age zeéñtte Argentinar mazé Di Maria accíl, Di Maria hóde íte Messi hóde ítare beci support goittó. Messi ekkán sattú tákileyó Argentinattú zibá Di Maria asé, Di Mariaye bol taniyoré, bol loizaiyóre, íte yó bol mani endilla ekkán ham goittó. E ziyán e bosóror Argentina asé, Argentinattú Messir foore endilla ekkán sattún tappa gorí bol tani loiyoré banai doiya endilla uggúa player e bosór Argentinattú nái. Kintu match ibár mazé Argentinaye ekkán salaki goijjé de, zibá Argentinar coach asé, Scaloni, íte yían mazé De Paulor zagar mazé añára zibá Simeone asé Atléticor, ítare diyé de dekkílam, íte oboicce Messir side yíanottún beci barik bol ókkolore tani dile añára dekkílam. Taniyoré ódo Messiré fura support goijjé. Eçé añára zodi hoibálla saári hoilé, añára kélar cúruttu lóti dekkí dé Argentina loiyóre, England loiyóre gól óibar age foijjonto dini hane bicí barik bol kélaiyé. Ar kéla ibár cúruttu tó aññí mone goijjílam dé ibá de bol kéla no falla, ibá boxing kéla, ibá WWE kéla, ibá de ki hoó dé ek dhoilla mikká góre góre maramari de falla héilla mikká. Oboicco ibá endilla kéla no óito. Añárattu zodi zana táke hoilé England hoó dé yíane loiyóre, Argentina loiyóre bafdada dinna ducmon. Tuáñttu yar age monot asé né hoi no fari, zeéñtte 1980 sór mazé zeéñtte ítara Maradona accíl, e thaim mazé tará bol kélail, England loiyóre e thaim mazé 2-1 cún goijjíl, Maradonaye át mari gól dil. Yíanor zoriya aijjó foijjonto Argentina hoó dé yíanoré sut dhake dé, yíantu lóti ya, zeéñtte Maradonaye uggúa át mariyóre gól dil, e thaimor lóti, e thaimor lóti bol kélar mazé hoijja de hoijja tará zeén niki Iran loiyóre ehón Amerika loiyóre tendilla hoijja maramari. Yar agor thaim mazé ziyán England asé, England loiyóre Argentina loiyóre endilla maramari, endilla hoijja solat tákito. Ei hísafe England loiyóre Argentina loiyóre bana bol kélar mazé ducmon de no, tará dece dece yó ducmon. Ducmon de yíanor zoriya ziín player accíl Argentina Englandor, íine bicí fus loiyóre lammil de, mani ki, aijja añára hámaká kessú gorí deháiyum. Tuñí dekít faijjó, tuñí zodi kéla saiyó hoilé, zeéñtte ítara national anthem foijjíl, e thaim mazé Englandor gín yó hondilla gorí foijjé, Argentinar gín yó hondilla gorí foijjé, foronor fore zibá Enzo Fernandez asé, Argentinar national anthem foronor baade íte mani gól diyé fán goríyóre ze celebration gán goijjíl, tuñí oboicco dekít faijjó. Hoitó saidde, ítara zehón bicí ducmon, aññí tuáñre zodi cúrur 10 minitor hotá hoitó sair hoilé, cúrur Argentina loiyóre, England loiyóre, cúrur 10 minitor mazé sáñttuwa fol. 10 minitor mazé sáñttuwa fol hoilé, aijjó World Cupor mazé endilla no óiyo. Cúrur 10 minitor mazé sáñttuwa fol óiye dé, ín bicí maramari gorí tará bol kélaiyé. Tará kintu gól zetún foijjonto Anthony Gordone gól no de Argentinare, étun foijjonto kéla thík accíl. Étun foijjonto zibá uggúa Englandor coach asé, Thomas Tuchel-e ekkán zimma dil dé zibá Jude Bellingham buli hoó. Bellinghamor aijja añára dekkí dé responsibility bana Messire rukon. Messire loitto no don. Zetún foijjonto gól no de Argentina hoó dé yíane, étun foijjonto añára dekkílam dé Bellingham hoó dé íte Messire block gorí rakkíl, Messire eddur haz goittó no de. Zeéñtte gól di félaiyé Argentina hoó dé yíanoré, gól donor fore cúru óiye dé, maincé eén hoó dé no fúno, kuróilor mazé bóle théng mare. Nizor théng nize hoó dé kuróil mare no hoó, yá yó endilla óiye dé. England hoó dé yíane kuróil théngot maijjé dé no, théng zaiyóre kuróilor mazé maijjé óiye dé. Añára Anthony Gordone gól maronor fore ítara Anthony Gordonoré lamai félaiyé, Declan Rice-ore lamaiyóre tará diyé dé defensive player. Yían óiye dé añár hísafe bicí búl, oboicco aññí maniyum, zibá Thomas Tuchel asé, Tuchel hoó dé íte yar age Chelsea-re Champions League zitail dé, Man City-ttu 1-0 mari, uggúa mariyóre gúra kéla fúra fán defense mani ki íte gól oñccíl dé. Oboicco bicí barik aññí yían dóriyum. Íte yar age zeéñtte PSG-t accíl, Bayern Munich-ot accíl, íte endilla endilla haz bicí goijjé dé, ítar history endilla asé. Kintu Tuchel-ottu ekkán jinis añár hísafe no foron accíl dé, Argentina hoó dé yíane e bosóror World Cup-ot accíl óti comeback gorí gorí aiccé dé. Ítara tuñí só fottí match-or mazé e bosór bol kélai dé, bicí ítara agottú gól háiye, agottú ítara cún táke, last-ottu aiyóre Argentina hoó dé yíane comeback goijjé dé añára dekkí, comeback gorí giyé dé dekkí. Toi comeback goré dé yían zanonor fore yó, comeback gorí fare dé yían zanonor fore yó, taráttu Messi asé dé yían zanonor fore yó, Messi hoó dé íte bol faile something special hoó dé íte create goré dé yían añára dekát así. Messi bol faiye, eçé hámaká kessú notun jinis íte create goríbo, assist, chance create, hámaká goré dé yían añára zani. Zanonor fore yó Englandor mazé endilla physical player tákonor fore, Bellingham tarar moto, Roger, barik barik player tákonor fore, zará 1v1 zodi saréng hoilé bol thani loi za, fottí ekkán jinis England hoó dé eçé asé. Fottí endilla fottí lainor player, fottí ekkán jinis asé. Tákonor fore yó tará zeéñtte gól sibi dóijje, zeéñtte tará nizor théng zaiyóre kuróilor mazé zaiyóre lati maijjé dé kiyólla, taráttu ekkán jinis zana raká foribó dé, yían Argentina, Argentina hoó dé yíane giyé dé bosór World Cup-ore zitté, giyé dé bosór mani giyé dé barore World Cup-ore zitté. Toi ítarattu, ítara óilde giyé dé champion, taráttu ekkán endilla mentality asé Argentina hoó dé yíanottún, taráttu endilla confidence asé. Toi taráttu yían matár mazé rakíyóre añárattu, mani taráttu cíkka loó foittó dé, zeén niki France edde Spain loi bol kélaiye, tuñí dekít faijjó. France hoó dé yíanor mazé ki barik barik Mbappé tará hoité sailé hora hora player asé. Ítara sibibó dé yían zane dé etolla gól uggúa maronor fore ítara gól sibi no dóre Spain hoó dé yíane. Tuñí deikkó no hoói no fari, gól sibi no dóriyóre, ódo ódo ítara sibat accíl, sibiyóre gól areggúa mari faijjíl. Zodi Engelene zodi búl aijja ziyán goijjé, zodi tará zodi defense sibi no dóitto, kessú acá accíl dé England hoó dé yían uçíbor. Kessú acá accíl dé Engelene aró gól mari faribor, taráttu chance accíl, añár buzonor mazé, tuñí ki buzó hoói no fari. Engelenor fúl búl óiye dé, tará Tarár winger, tarár attack goré de player, tarár midfielder lamaiyóre tará zehón defensive player tuillé, yían óiye de tarár main bul, yían óiye de tarár tactically bul, aññí endilla mone gorí. Aró tuñí Messi hoó de íte endilla ham gorí félaiyé, añáttu to oboicói Ballon d'Or taré di féla foribó fán lager, e bosóror zibá Ballon d'Or asé, nouwa Ballon d'Or hái. Toi zeén ók, Argentinaye ya kéla ziín dahár, kéla iín daháiyoré endilla kéla loi, endilla mentality loi, tará World Cup oré ziti faribó náki nofaribó, aññí yían tuáñttú zanibólla saiyúm. Ar añára hoi fari de, final or mazé zaiyoré endilla ekkán team boi táikke, ziyánor nam Spain, ziyánor mazé Lamine Yamal asé, ziyáne Fransor moto team oré cúngoríyoré hoçé uiththé de, final or mazé uiththé de. Añára nofoóraiyum de, edde amikká sailé Barcelona loi, Barcelona loi kélaibó, hán óibo kélaibá kiyólla, Spain hoó de yíanor mazé yó beci Barcelonar player, ar ziyán Argentina asé yíanor mazé yó edde amikká sailé ódode, Messi tará yar age Barcelonat kélaiyé, Barcelonar fosón goré de endilla player asé, dóro, añára dóri loit fari de, kéla ibá yó beci sailé edde amikká hor óibo kessú, Argentine fans ókkole hoó de, añárattu hoó de eddur ki nái, sinta nái, Spain e zitilé zitok goi, Argentina e zitilé zitok goi. Kintu aññí zani tarár monor hotá, Spain e zitilé tarár monor bútore hámaka ói héndilla aibó de yían zani, kintu añárattu yían mazé ekkán jinis dóri lowa foré de, kéla ibá beci fúribo, zibá final asé. Toi tuáñr prediction diyóre aibá, kintu Spain zitibo náki Argentina zitibo, entu ki Messi zitibo náki Lamine Yamal zitibo? Ze Lamine Yamale oboicói arzu gorér Messir uldha bol kélaibólla, kintu beci yar age hoóat asé. Ar ekkán arzu, Messir uldha aññí World Cup or final or kélai, aññí kéla dahái, aññí uggúa ki player de yían, aññí uggúa ki gorít fari de yían, yar age Lamine Yamale beci hoiyé de asé. Aró Spain or player ókkole hoóat asé de añára sai de, Argentina hoó de yíanoré final or mazé. Tuñí dekíle dekít faijjó. Toi añár hísafe aññí hoibálla saiyúm de kéla ibá beci fúribo, kéla ibá óiye de unpredictable, hontará zitibo, hontará zitibo, yían hoibár nái kiyólla. Aññí manúice yar age zedún predict goijjí, beggín World Cup or mazé uldha uldha aññí yían dekír, ei hísafe aññí eçé ar predict nogoríyum World Cup or mazé. Zeén ók, kéla ibá baade añára areggúa kéla sai fariyúm de, ódode kéla ibár agottún England loiyóre, France loiyóre, eçé tin nombor, sair nombor basibólla, ibá yó beci fúribo. Ibár mazé yó tuñí hontará zitibo yían hoi aiccó, England e odin kélaiyé de kéla Argentinar uldha, e kéla iín diyé hoilé tarár honó has nái eçé. Añáttu France e mari dibo fán lage, zodi ítara kéla iín kélaiyé de endilla kélailé kiyór uldha? Argentinar uldha. Toi tuñí ki mone goró? Tuáñr prediction diyóre aibá, hámaka video keén lage, keén no lage, aññí comment ot zanibólla saiyúm. Toi tuñí zodi aijjó añáre subscribe no goró hoilé subscribe gorí dibólla request tákibo, endilla video tuñí fottín sai faro fán. Onorár bái Yasir, assalamu alaikum.